Жәларбжьаратәи арҵаҩы имш азгәарҭо 1994 шықәса инаркны, 100 инареиҳаны аҳәынҭқаррақәа рҿы. Аамҭа цацыԥхьаӡа адунеи аҽаԥсахуеит, аха арҵаҩы иҭыԥ ԥсахрада иаанхоит. Иара инапы иануп ахәыҷы иаԥхьаҟатәи идунеихәаԥшышьа, иԥсихологиа ииашоу ахырхарҭа аҭара. Арҵаҩы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рырҵараҟны иҷыдоу азнеишьа ааирԥшуеит. Аҟәа ақалақь аҿы аус руеит 14 зеиԥш ҵаратә школ. Есышықәса аҳҭнықалақь ахадара ахьӡала урҭ ргәы шьҭызхша аныҳәа рзымҩаԥыргон. Сынтәа апандемиа иахҟьаны уи залмыршахеит. Иҟоуп акарантин ахьрылаҳәоу иарку ашколқәагьы. Ҵараусбарҭа ахьӡала исҳәар исҭаху убриоуп, даараӡа ҳаҭырла иҳазнеиуеит ари аныҳәа, ирыдаҳныҳәалоит ҳарҵаҩцәа иахьатәи амш бзиа, амш ду, амш ныҳәа ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара. Арҵаҩы ус баша-маша дналасны ари азанааҭ шьҭихӡом, ари азанааҭ бзиа избо ахәыҷқәа зҭаху, иаҳараӡагьы аҵарадыррахь ахәыҷқәа амҩа иқәызҵо роуп. Гәдоуҭа агоспиталь аҿы ишьҭоуп ҳара ҳколлегацәа, ҳарҵаҩцәа, убарҭ ирзеиӷьаҳшьап, зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара. Ирыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳрызԥшуп ашколқәа рахь раара. Иахьатәи аныҳәа егьырҭ аныҳәақәа иреиԥшымкәа иҟалеит, избанзар ари ачымазара иахҟьаны аус адныҳәалара, ҿырҳәалатәи адныҳәалароуп иҟаҳҵо. Наҟ-наҟ сгәы иаанагоит, абри ачымазара анҳхыҵлакгьы, аҵараусбарҭа иара ақалақь ахаҭа, ахада ихьӡала уи анаҩс џьара ныҳәак рзыҟаҳҵап ҳәа. Апандемиа аамҭазы ашколқәа зегьы рҿы аҽацәыхьчаразы аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәоит. Аҩналарҭаҿы антисептик рнапы иақәырҭәоит, асабрада дазымӷазымҵо днарышьҭӡом. Иури Воронов ихьӡ зху ахԥатәи абжьаратә школ аҿы аҵаҩцәа ари амш аҽны агәышьҭыхгатә ҳамҭақәа аздырхиеит. Арҵаҩцәа руада аҿаԥхьа еиҿыркааит акәакь, араҟа азеиӷьашьарақәа зҭаԥсоу акәалаԥ дыргылеит. Уи адагьы актәи зал аҿы еизаз арҵаҩцәа ирбар рылшеит 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рҟынтә авидеонҵамҭа. Анеза Ҭарԥҳа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәеи алитературеи длырҵоит, арҵаҩцәа рҭаацәа далҵит, убри аҟынтә ари ахырхарҭа алызхуа ирыцеиҩылшо лхатә хәаԥшышьа лымоуп. Ауаҩы илихуа имҩа, ихы ззикуа, иԥсҭазаара зыдиҳәало, абзиабара зегьы ахьибо, аҵара зегьы ахьирҭо ашкол аҟноуп. Ауаҩы игәы ҭбааны иус данаҿу, ихәыҷқәеи иареи маншәаланы, ироуҳәо еилкааны аҭак анурҭо, еиҳау насыԥ ыҟаӡам. 10-тәи ашьхаруаа рышкол хыҩналарҭак амоуп, араҟагьы аҿкчымазара аҽацәыхьчаразы аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Ашкол аиҳабы Аида Кәарҷелиаԥҳа хаҭала ари ачымазара лхылгеит. Ҭакԥхықәрала дазнеиуеит ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ргәабзиара ахьчара. Ҳәарада, ахәыҷқәа маҷуп, иагу даараӡа ирацәоуп. Изыхҟьо ҳәа шәсызҵаауазар, нас, иҟоу аҭагылазаашьа, аҭаҳцәа даараӡа ишәо ыҟоуп, ишәаны иаазмышьҭуа рхәыҷқәа. Аиҵбыратә классқәа иаҳа еиӷьны ашкол ашҟа иааиуеит аиҳабыратә классқәа раасҭа. Арахь ақалақь ашҟа нас зегьы ҳныҟәоит, иаҳбоит, ҳнаиааиуеит, ахәыҷқәа амшын аԥшаҳәаҿы иаҳбоит, ақалақь агәҭаҿы иаҳбоит. Сара сгәаныла ииашахаӡом мчыла ахәыҷы умааир ҟалом ҳәа аҭаҳцәа ҳрацәажәаны иааҳгар ҳәагьы. Сара сгәаныла арҵаҩи аҵаҩи аимадара рымазароуп, сара сақәшаҳаҭӡам адистанциатә ҵара. Иахьынӡаҳалшо, ахәыҷқәа ашкол ашҟа иааганы аҵара дҳарҵозар иаҳа еиӷьуп. 10-тәи ашкол аҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, убри аҟынтә ҩ-сменак рыла еиҩшаны иныҟәоит. Убри аан иҟоуп ахәыҷқәа ашкол ахь измышьҭуа агәҽанызаара аазырԥшуа аҭаацәа. Акласс иаҭаауа ақәыԥшцәа ракәзар, урҭ ашкол ахь анеира, амаҭәарқәа лабҿаба рхысра агәахәара аадырԥшуеит. Сырҵаҩцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, амч, агәалаҟазаара бзиақәа, рҵаҩцәа зегьы ибзианы ашкол иалга. Аҳҭнықалақь аҿы иахьазы 22-ҩык арҵаҩцәа аҿкчымазара рыхьхьеит. Ԥшьҩык ирхыганы ашколқәа рахь инеихьеит. Уи иахҟьаны аӡәы лдунеи лыԥсахит. Арҵаҩра ихатәроу азанааҭқәа иреиуоуп. Урҭ абиԥарақәа реиҵааӡараҿы хәы змаӡам аџьабааи аҭакԥхықәреи рнапы иануп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура.